Ásgeir Þór Ingólfsson, efnilegasti leikmaður annar deildar, frábært tímabil á þér og lítur að vera bara draumi líkast. Já, þetta er mjög skemmtilegt og ég er mjög ánægð með að fá þetta tækifæri á haukunum og já, ég er mjög ánægð með þetta tímabil á okkur. Þú byrjar utan hóps en kemur já, svolítið snemmið inn í þetta og það var ekki lítið tilbaka? Nei, alls ekki, það var hérna. Já, ég byrjaði fyrstu þrjá leikina fyrir utan hóps og við erum með mjög breiðan og sterkan hóp og hérna. Ég var ákveðin í því að vinna mér inn í 16 manna hópinn og ég fekk tækifæri með Skallagrími og hérna, ég nýtti mér það bara. Var það bara strax sagt eftir leikina eða semst, fannstu það á þjálfaraníðinum að þú væri búin að fá tækifæri og lítið að vera að þakka Andra Martinssyni þetta tækifæri líka svona ungur? Já, hann Andri er búin að leifa mér að fá mjög mikið að tækifærum og hann hérna valdi mig stuttu setna eftir í hópinn á móti Afturheldingu og hérna þá kom sjálfsagt alveg upp og þegar ég kom inn og þá vissi ég að þetta væri möguleiki. Það vandaði heldur ekki upp á sjálfstrausti hjá þér. Þú skorar 13 mörk í 19 leikjum af hægri kanti. Það á geta fara að fara sig í framherjan bara í framtíðinni. Og ég er búin að vera að spila í sendanum hjá þeim í hauganum í upp hérna yngri flokkana og miðju líka, en Andri prófaði bara að láta mig að sitja á kantinn og það gekk bara mjög vel. Stefnan í haukonum virðist vera að fara upp deild strax á fyrsta ári í fyrstu deild. Er eitthvað til í því? Já, stefnum við bara beint upp og við erum byrjar að æfa og við ætlum okkur að gera okkar besta núna og ég bara beint upp í úrvalsdeildinni á fyrsta skipti. Eða annars skipti, besta ára okkar nokkar í tíundasæti í fyrsta deildinni. Og hérna, við erum alveg staðránir í því að fara upp, gera okkar besta.